awan tulara may CCTV at bali na binmali. Man sublay CCTV. On, partner RJ. Importantitan. Tababiga may numay na trace no wala raman bilang sunupag i-trace anto ano man bilang wala ramay antamla tayo natanto yung panahon baka may mga masasamang elemento balag ya tulong tan. Kabatang kumot kinan bayaw mo si Kapwil Soriano sabik man papatagar di man beneg na barangay to wala man ayatay marakop ya programa na sa munisipyo at ay clean and green program wala singa pakunti sa mod sa atan na partner tentam sa atan. Partner RJ katulad. Okay, magano partner pultot. Pultot. Okay, pahilan tayo si partner ko. Pultot may tawag to. Oo, partner. Di ba? May ano masaman ulili baraklaya di balak kulawari at saya mana walay nagawa may balag may araw ng mga senior sa October ikapuklawari tama may project kuno sama niya taniman ng mga senior sa barangay. Okay. Natambal na po doon sa project na munisipyo so ilok milatiman so sata sa green and clean kami bukal later na saraya di wala mo sungaran na saray senior citizen. Ngayon sige labay na admin tayo may mandatakam son baryo. Noon. Aminiraya mantana mo sa kaya solar datan partner na diya katanutang kutan maung tagi mo. Siyempre tariwa makatipidira makabatanong ira ang galo kabuasan labat aray senior tayo arami sarang dani kabuasan ularaya mansang manlabat nang dewalay bungato makapanggatalira wala tayo sa labat yan isimpad na makatulong la sa kiagaw ya panangan na saray senior tayo tanon ba rin tayo ako manakabiyaya programa the OSCA office is very supportive at saya talapod saya masuplano tayo manakaplawari at lapod na walay gaway gobyerno walay munisipyo katon miulog to say OSCA at saya pan-disseminate na sayan malakap yung programa ng meeting me at saray Baska tirong binmali partner RJ. Isa na tanagara obligaan arami sarag dalabat. Arami willing. Mantanem ta likod sa tay makapan getul iray tariwan pisipising exercise nitan partner. Partner, pambabalakag yung maliw na sampura o 20 ya paso. Matalo man na kamatis, talon, okra, palya, itanong ko sa sako, mga sako, di man ipatubo, araratan so tanong hindi mura ng tamla, araraya so gamo ko dyan bunang nabungay, kailangan tagam, arato ornamental, wala ramot sa dakip, tumang balat, ano pa fighter na pangkamungan at saya ay agaw-agaw. Yung panilap, yung panatagay na sa presyo na sa saliwan partner RJ. Yes, marakatan ta ang gano ang gapoy may dalin mo pasulabat sako to ati ibabagam ta isan itan partner no senior so pantutungtungan antam taya tanya bisyo tay pantanem pampatanggal stress tan partner lalo lano naneneng nung mabuna-buna tan mambubungala rate tanem mo agaton tan partner. Stress reliever. Si marakap ya ayuda at sare sinyo tanang nang ko nalagaran damos niya so ayuda man lapod gobyerno inat para ang misimabi ayuda. Correct. Pero sila pa ko sa kaya proyekto na sa OSCA tirong pangasyan labay ko man ipadakang no ay meeting niya ya kailangan so livelihood program na saraya so senior citizen. Tatam, doon livelihood program na rami sa nagdani pagkakal na stress makapanal mo nila ng mulag at pati pamilya na makahal mo nuwara kapiraya arami livelihood siya bilang manggaway kahon manggaway paypay anto ka manilatan yan among dalagawan at walay mangaliw makatulong ka lang sa senior makatulong ka rin sa pamilya da livelihood so dapat nagawin na gobyerno lang sa tay ayuda lang ayuda kaya mamamaliw lang dependent lara sa totoo talaga rin ito na ayuda kaya sarang ng pangkukulan nasari baryo tawalay palakasan wala na noon tanirapan na RJ. Paano wala mo so mangibaga tamamasikan lara kukulaw lara pantrabahon mo nira kwan dalamot partner.
Andi, di ba? Aramay sarandani. Ayun, sumalinaw po yan. Ang Oo. mga pasok, Panaraji. Amay sarandani, Panaraji. Ay, malay, pantrabaho mo ni Nubinta to eh. Lante. Common sense, Panaraji. Aramay sarandani, tawala mo. So, lay na gobyerno ya, hindi priority ramay sarandani senior, ya pantrabaho tayo rat. Walang oras, Panaraji. So, walang paskara na, yung pong mga kaya nila. Aramay sarandani. Oo. Siyempre, no, walay kaya mo't bilay, ang mugabayan na dutak sulaman mo, kamay mo, agamot pasuutan niya, oy, senior ka, mantanong ka, andi. Kung senior si Papa Gara, anti ka umit abong eh. Medyo kami abong labatay. Pumpati kami. Daw, malira, di ba? Kaya, Recreation, nagkana naman sa programa kami. Wala ilang pampasyaranda, wala ularan sa kaya health center na sari senior, walang TV, walang exercise liman, araman sa plano palnaji, ay aray so dapat i-enter tayo yapan aruga at saray senior citizen tayo. yun isa yung ikuanan na insan ko, may palak na bun ko no sumba-sumba. Wala na, ba kumusaran na, lalo sa may special tartana, kumusaran na, somba, papagayan pa na wala sumba-sumba mo ta. Ara senior ko no, suman sumba-sumba, paner. Katutan, so sa kaya plano, yan, manutungtong kami. Doon ay ari ko mon, wala may kabwas alas 6, arami sa Aldaria, silo, magsumbara, magsumbara, sa malibalin pa na adita nila. Malibalin programa natin para senior. At ang dapat, pawin na tayo may, itataks na rin, tas karabay laraman tataks ng gobyerno. Correct. At ang dapat, ipahilitimot ko muna amay kaukulanda na talagang kailangan na sana senior. At ibabagan, walay livelihood na madrabawang tirandi. Aramay saragdani, partner RJ. Malinutan ha. Aramay tanwiling. Ang panari, walay mang komento naman niya. Inta masikangara, pantrabaho mo nirat. Andi, aramay saragdani, partner RJ. Malilinutan tanatan ng gano senior lakwanda at no 60-62 at biskod pa ni kasi nga si partner. Di ba? Masiksik yun. Suka kaalagay, di ba? Nga po ni baston, di ba? Kung masikang ka, doon na stress ka, tan manuno ka, may aluang pangkamungan, amay no makakatulong ka, malikot ka, nagkaliratan na may mera kung tatas ganda, makakatulong ka, may problema, iarap to, siya na kung tatas ganda, makakatulong. Agan stress, makakatulong ka, may aga makapi sumaagom partner Ajay. Correct. Pasikan ka rumaagom ka partner Ajay. Nanti sa mampataner manaya bating ko pa ikiyan na si Vice Mayor Edgar Mamenta. Itaktak mo, Mamenta. Say kwanto kwanto to kuwang kumat. Tamanaya, Mirera Mamenta, kwanto? Nayari si Vice Mayor. Shoutout ko mo, dirapa manirara may makukulilawa sa sigara ni Madam Jean. Ang lalo biyan sa kapiluwatan nila. Yung papa-exam at sana estudyante tayo. Na makakatulong iraya, isa sa kondisyon na sa oras na, lalo sana ay empleyado ng munisipyo tayo. Aray makukuli, empleyado. Amin nila from regular, job order, lalo sana puso, ariwatan market, kampanan tila sa trabaho tayo, napanlikitan ng mayor, makakatulong tayo at sa iyon balay, partner RJ. Shoutout sa karamin, partner RJ. Basta makuli kayo, walay nagungguna yung blessing, di ba, partner? Partner RJ. Sa oras sa pagat, medyo sabi na ka to na, so, doon na lang, may baga na pisasalamat na ayun ago ko mon. At marakap amin sugawan tayo, makatulong tayo, stress nan. Sinutan tayo, asikason tayo lamantin maong, iramit tayo sa may bisyo na yung tutan, luag-ingan, sa importante, mandasal tinaynay, na pangkarangan lawas, so nagawad Pilipinas, ang timur na magulo, sa ares walang tatagay, sinutan na pang sarili na, aluang pang sarili na bansa pa na di kato sa Matralinggorio, sa Oscar, President na Pangasinan, dan Oscar na Binmalay, may babagaya, may lulugay, na masantos, na mahabig yung kaposan namin. God bless. At kita-kita ulit tayo sa Lunes sa programang PEM sa Binmalay. Salamat, Partner Jay. Okay, thank you. Saya partner ko, Oscar Head, na bali na Binmalay, Oscar President, tadluyag na Pangasinan. Nga paron si partner Leon Elorde Castro Jr.
Yada aspeto technical, Engineer Nexon Dakal. Akalop yung mga amigo yo RJ Beremenes at your service always. Ada sa programa tayon PEM, paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Nagtitilak kami na masantos tan mabigya oras at balang sinansakay. PAM sa